Rydyn ni'n deulu o saith amgueddfa ar draws Cymru. Amgueddfeydd fel Sain Ffagan, Amgueddfa Werin Cymru a hefyd Big Pit yr Amgueddfa Lofaol Genedlaethol. Wnaethon ni newid i barth .Cymru a .Wales fel rhan o rhaglen nominate a wnaethon ni newid ym Mehefin 2016. Roedd hwn fel rhan o prosiect ail-ddylunio'n wefan ni. Nath cymryd 2 flynedd i gyflawni'r prosiect na. Fel sefydliad gyhoeddus yng Nghymru, roedd yn gwneud sens i ni cymryd blaen .Cymru a .Wales fel ein parthau. Oherwydd roedd yn cysylltu'n agos i'n hunaniaeth, i'n diwylliant ni, a'n bwysig iawn i'n iaith ni, oherwydd natur ein platfforms Cymraeg a Saesneg. A hefyd, roedd e'n dod yn agosach at sefydliadau arall oedd yn gwneud yr un peth, a felly cryfhau brand Cymru yn rhyngwladol hefyd.